Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabe dulu, Mami. Tabe. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على كل حال وعلى كل نعمة. الحمد لله الذي جعلنا من أمة سيدي ولد عدنان. الحمد لله الذي أكرمنا بأن جعلنا أمة وسطا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم فصل وسلم وبارك وكرم ومجد وعظم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم، نبي الأمي، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ayahanda Al-Mukarram Tuan Guru selaku pimpinan Majelis Taklim Al-Husaini, mudah-mudahan beliau selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala bersama keluarga. Segala hajat dan cita-cita beliau dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini mami, tokoh agama, tokoh masyarakat, segenap hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puji syukur tengiring panjatan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang masih memberikan kita semua, masih memberikan tiang pelungguh sehat, masih memberikan tiang pelungguh sempat, sehingga boleh hadir, boleh mejondok di tempat yang mulia niki dalam rangka kita sama-sama menunaikan kewajiban kita sebagai sesama muslim. Mudah-mudahan kehadiran kita di tempat niki, dengannya kita semua dicatat sebagai ahli ilmu di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang dengannya insya Allah kita mendapatkan ridho dan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat teriring salam tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan salawat dan salam yang senantiasa dewek pelungguh lantunkan kepada junjungan kita semua Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam membawa keberkahan bagi majelis kita, bagi hidup tiang pelungguh, bagi keluarga tiang pelungguh, dan mudah-mudahan kita senantiasa bertambah kecintaan kepada Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta mendapatkan taufik dari Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Alhamdulillah, tiang pelungguh masih dan tiang pelungguh sudah berada di tahun baru Islam, tahun 1447 Hijriah. Mangkin tanggal pira mangkin jari bulan Muharram? Tanggal 20. 20. Muharram ni. Muharram. 24 Muharram. 24, 25 masih. Masih karing seberaq bulan Muharram dan alhamdulillah pelungguh sudah berada di awal bulan-bulan yang sangat dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bulan haram. Salah satu bulan haram adalah bulan Muharram. Jadi, pun teparan bulan haram karena apapun yang kita perbuat di bulan niki daripada kesalahan dilipatgandakan dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Penghitungan Hijriah, Ibu, Mami, tetung leman hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam leman Mekah tipaq Madinah. Lamun teketuan pelungguh pira taun wah hijrah Nabi leman Mekah tipaq Madinah? Pira taun wah liwat hijrah Nabi leman Mekah tipaq Madinah? 1447 taun. Niki umur hijrahnya Nabi. Laguq umur Nabi eleq lahir sampai mangkin pire taun umur Nabi? Dan ini baik tambah 63. Berapa? Hijrah no umur pire pun hijrah? Lamun 63 itu ninggal Nabi. Dan ini hitung leq 63 jaq ibu. Nah, dua. Tambah 18. Gerah berembe jaq tambah. Mete hitung-hitungan ni naq juluq, deh. Adeq saling ngawak. Nabi tangkat jari Nabi Rasul umur pire, Ibu? Aneh, aneh. Selain bahasa belum. Nabi tangkat jari Nabi Rasul pada umur beliau genap 40 tahun. Jelas sampai di sini? Sampai niki jelas? Setelah 40 tahun Nabi diangkat menjadi Rasul, Nabi setelah niki berdakwah. Yang pertama diajarkan, yang pertama didakwahkan oleh Nabi, metode cara menyampaikan berembe care tenaq dengan tame Islam. Bertahun-tahun, tahun-tahun pertama niki nenten man araq perintah sembahyang napi nenten man. Apalagi puasa tu leq Madinah tu araq kewajiban niki. Jari Nabi, eleq saq tangkat jari Nabi Rasul niki umur 40, kemudian berdakwah leq Mekah pire taun? 10 taun. 10 taun berdakwah leq Mekah Nabi, ndeq niniq mele dengan Mekah selapuq, niniq mele tame Islam, masih doang mele mateq Nabi. Setelah Nabi teembargo, sampai mele temateq Nabi sallallahu alaihi wasallam, ndaraq jalan keluar, nunin dengan-dengan Quraisy niki selain naq temateq doang Muhammad. Ndaraq jalan keluar, ie ampoq Nabi pelai, kabur atau hijrah. Pire umur Nabi jari pas hijrah? 50 taun. 50 taun Nabi hijrah leman Mekah tipaq Madinah, umur Nabi 50 taun. Berarti lamun rekeng leq umur Nabi, leq lahir Nabi, ditambah dengan umur Hijriah mangkin 1443, 47, ditambah dengan umur Nabi sallallahu alaihi wasallam 50 taun, pire jari? Ha? 1440, 1497 taun. Lamun teromboan leq umur hijrahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam leman Mekah tipaq Madinah. 10 taun Nabi hijrah, 10 taun Nabi berdakwah, ndeqman tarik dengan Mekah mele mati. Apalagi tiang pelungguh, apalagi kelas-kelas ite. Ni dimin 2-3 taun petenaq ndeq mele mu pendak dah. Sekelas Nabi, makhluk paling mulie doang Nabi Muhammad. Yakin 100% Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam makna sebuah hadis, ndeq naraq lemaq, ndeq naraq leq baun dunie ni bale saq tepinaq leman batu, leman tanaq, leman kayuq, pasti naq tame agame, basen Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selapuq naq kenal agame Islam, basen Nabi, laguq butuh antih juluq. Nini. Tiang doang mangkin gaq mulai niki kanak pondok, bukaq pondok. Ndeq naraq mele tame leq gubuk sekeq-sekeq. Sekeq-sekeq ndeq naraq kanak gubuk mele niki. Ndeq naraq. Tame. Ndaraq tame sekeq-sekeq. Saq julu jaq lueq, saq julu masih mondok kanak gubuk. Saq mangkin, taun mangkin niki sekeq-sekeq kanak gubuk ndeq naraq mele ngaji. Ndeq naraq mele. Buk pinaq brosur niki hampir 1000, buk pinaq brosur. Ndaraq mele tame sekeq-sekeq. Amaq justru lain ngaji duah lain ngaji. Mbe lain ngaji duah, leq duah lain ngaji. Ni pondok ngajahan niki. Araq pondok pesantren leq daye niki, leq daye gubuk. Mu tiang ngitok ngajahan bilang malem. Mu tiang doang ngajah kanak niki. Utuh be balik tenang ngaji mesti jari pade kene. Leq nutu tiang ngajah, pade ngajah. An malem niki tiang magrib sampai ise bale taoq ke. Simin selesai ise niki taoq ke leq dayen bale masih wilayah anu, ape aran, Bagu. Dimin selesai leq niki pondokan niki baruq jok Bagu. Sengaje disebut aran pondok. Ie mpok jok Bagu tiang. Jok Bagu niki leq Ma'had Ali, sekuliah-kuliah niki. Leq Ma'had Ali jam 10 biase sampai jam 11 selesai ngaji. Ye wah engkah magrib leq bale, sampai ise, engkah leq niki langsung jok pondok pesantren leq Dayen bale, engkah niki baruq tipaq bagu. Tetep niki rutin. Jadi nie leq pade ngaji, setenaq leq bale ndeqn mele, saq tetep bedait. Ni naraq mele, tetenaq leq bale. Jadi, lamun nyampean berdakwah mele entan langsung rame bukaq pondok, ye idam tiang baruq kidap. Syarat bukaq pondok ndeq niniq kanak-kanak niki uni. Ndaraq kance taun mudi jaq uni, saq taun saq uiq, saq juluan niki, ndaraq kance taun mudi jaq lemaq engkah uni. Padahal kancen masih karing 15, masih kan. Mule kance petang dasean. Araq jadi mulai. Ndaraq kance lemaq engkah tetu, bae jarak pire minggu mu engkah ndaraq kance. Yo, die kelueq kance, berembe mele melueq kance. Dan mele melueq nini bae, lalo kance, nani saq mulai ya, setahun, 2 tahun. Mele lalo kance. Mun itung perjalanan nabi-nabi laeq inaq. Coba pedasan Nabi Nuh. Wikan Nabi Nuh. Pire umur Nabi Nuh? 950 taun. Bahkan niki umur bedakwah. Basen ulama, umur dakwah 950 taun. Umur dakwah Nabi Nuh, basen ulama, 950 taun. Ndeqman umur selapuq. Mu pire mauq Nabi Nuh beriman? Sampai taek leq kapal saq pinaq niki. Araq kurang lebih 80 dengan. Araq 950 taun bedakwah araq 80 mauq. Berarti dalam 10 taun bedakwah araq pire mauq? Araq sekeq mauq bedakwah. 10 taun lebih ampoq no. Badeq jaq 13 sampai 15 taun bedakwah pun mauq araq sekeq. Engkah ndeq teheran, lamun betenaq, betenaq, dendeq betenaq, mele langsung tepati. Lamun tuah betenaq solah ite contoh jaq sabar. Lamun araq dengan ndeq demen jok ite, jok tiang pelungguh. Tetep wah pelungguh gaweq solah, solah jok nie, solah jok Allah Taala, solah hubungan jok Allah Taala, solah hubungan jok nie sambung. Dakaq jaq meriq jok ite adiq. Lamun wah solah pegawean ite jok Allah Taala, jok dengan solah pegawean, berembe-rembe kemeriq dengan, maka suatu saat yakin 100% pasti demen jok pelungguh. Berembe-rembe kemeriq dengan, nomor solah entan pelungguh hubungan kance nie, berembe-rembe kegedak naraq bae sin dengan meriq jok ite kan, ndeq naraq dengan ndeq meriq jaq. Laguq tetep ite solah jok Allah Taala, ite perbaiki hubungan kance nie, bermasyarakat solah, berembe-rembe kemeriq, lemaq nyesel meriq jok ite. Ie pasti niki inaq. Ujian. Bayangkan, angkaq ndeq heran, angkaq ie doang uning tiang, ai ndeq naraq tame laun sekeq-sekeq. Ndeq biase doang. Saya kan ambil ujian dengan keno lain nabi doang, basen Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di antara nabi-nabi terdahulu, sopoq riwayat niki dalam makna hadis bahwa nabi-nabi saq laeq niki araq nabi saq ndeq bedoe umat sekeq-sekeq. Dakaq bedakwah nabi niki ndeq naraq pengikut sekeq-sekeq. Araq saq due, telu, araq saq lime, araq saq enem pengikut nabi sampai ninggal. Araq saq nabi ndeq bedoe umat sekeq-sekeq. Nabi niki, wah, apalagi kelas tiang. Ah, maka wajar. Maksud tiang den sawikan perjalanan hijrahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. 10 tahun Nabi berdakwah masih mele temati. Padahal Nabi tenaq betenaq Nabi. Kan ie betenaq solah atau ndeq? Ie betenaq solah. Ie tenaq sembahyang, tenaq pacu, tenaq sambung silaturahmi. Ndeq kanggo putus silaturahmi. Ndeq kanggo mateq kanak nine. Ndeq kanggo sembah berhala surung pokok berembe entan adeq saq selamet dunie akhirat, adeq saq bahagie leq dunie, bahagie leq akhirat. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Laguq ndeq kayun. Dengan saq tenaq lueq, dengan saq ndeq mele ancem Nabi mati, ndeq mele, ndeq mele kance Nabi. Tetenaq siq Nabi, ndeq mele ganggu Nabi. Sengaq bun taoq Nabi niki dengan amanah. Bun taoq Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan jujur. Tetenaq siq Nabi tame Islam, enteh tame Islam, ndeq mele jari dengan saq pertame tame Islam. Ni tekene siq Nabi. Sengaq Nabi bebase, "Khiyarukum fil jahiliyah, khiyarukum fil Islam." Paling baik di antara kalian di masa jahiliyah, maka dialah yang akan terbaik ketika dia sudah masuk Islam. Maka saq pertame tame Islam Sayyidina Abu Bakar, ie saq jari khalifah pertame. Silaq. 10 besar sahabat yang dijamin masuk surga, mereka adalah orang-orang pertama masuk, saq paling juluq-juluq tame Islam, ie saq paling tepenjuluq siq Nabi setelah Islam jaya di masa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ndeq mele taq milu jari dengan saq pertame, basen Nabi. Sendeqman lo hijrah niki tenaq enteh milu jari dengan saq pertame Islam. Eh Muhammad, uning kene Nabi Muhammad. Lemaq kengat rue, lamun terkenal Islam, lamun jaye Islam, lueq pengikut jaq tirut. Laguq lamun ndaq pengikut jaq ndeq kata, ndeq kata nyesel tirut mun. Ndeq kata nyesel ndeq tirut mun. Apa di pembukaan kota Mekah Nabi tao nyesel dah, nyesel ke ndeq tirut Muhammad, lelai uni terus. Lelai tetenaq Nabi. Nabi niki 10 taun berdakwah bilin tematiq Nabi. Adeq saq wikan sejarah Hijriah niki. Ndeq naraq lainan. Ie pun tejuluki Al-Amin, manusie paling terpercaya gagaq tejuluki Al-Amin siq masyarakat. Ie to nitip selapuq dengan kafir Quraisy niki. Ndeq mele beriman, laguq ie to titip barang. Sehingge pas naq tematiq niki malem Nabi sallallahu alaihi wasallam yang hijrah niki pun pesen Sayyidina Ali, "Ni titip-titipan ni beng laun jok dengan-dengan ipin, handin ni pian, saq ni pian." Umika ni naq dengan saq nitip leq Nabi tie saq malem hamile matiq Nabi no. Saq nitip barang leq Nabi niki, ie saq malem nitip matiq Nabi. Padahal tetep balas Nabi. Lamun tiang pelungguh maq taoq diriq tematiq, mu pelungguh tetitipan barang, ya kire-kire ya kembeq. Yang tulakan. Nah, silaq. Nah, mikir silaq, berembe siq, berembe entan siq tepercaye Nabi. Berembe luar biase akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berembe Nabi tan kasih sayang. Ande naq kelas tiang pelungguh taoq diriq kate matiq. Eh, gemes lombe. Amanah niki, laguq ndeq naraq bun adeq jauq sekediq-kediq siq Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nene Firaun selapuq dengan Mekah niki, enggaq-enggaq sin paling percaya leq Mekah niki. Enggaq baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampe basen ulama, dengan saq mele malem matiq Nabi, kemalem saq mele matiq Nabi niki, ie masih bedoe titipan leq Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lamun secara jamaq-jamaq, muk jauq bae kan. Muk jauq lain. Yen hijrah Nabi niki, setelah Nabi hijrah berumur Nabi 50 tahun, Nabi sampai di Madinah. Ketika Nabi sampai di Madinah niki, wan taq sampai Madinah, ie pun Nabi mulai berdakwah leq Madinah selame 13 taun. Pire jarin umur jarin Nabi leq ninggal? 63 taun. Lamun teromboqan nomor umur hijrah Nabi, kance umur pire jarin? Lamun hijrah nyali umur wafat Nabi. Lamun teretung leq umur wafat Nabi, pire taun wah Nabi wafat leq mangkin? Leman sampe mangkin? Kurang 13. Pire jarin? 1447 baruq mun kurang 13, 47 pire? Ini baik. 1434 tahun. Jadi sejak meninggalnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jari eleq mulai tetung penanggalan Hijriah niki inaq, eleq hijrah Nabi. Ndeq tetung leq lahir Nabi penanggalan Hijriah. Kembeq nampun ndeq tetung leq kelahiran Nabi, sengaq ie ampun mulai Islam niki jaye, ampun mulai Islam niki kepenggitan, ampun mulai Islam niki berkuase, baru Islam itu tersebar, punya pemerintahan, punya kekuatan setelah Nabi hijrah dari Mekah ke Madinah. Sengaq Nabi ndeq teterimaq siq keluarge ni leq Mekah, akhir Nabi pindah jok Madinah. Ie jari contoh tipaq pelungguh niki. Lamun ndeq teterimaq siq gubuk wah solah entan tegaweq, tepindah jok gubuk saq terimaq. Setelah niki ie ton taoq, wan taq pindah ampun nyesel, wan taq tarik dengan Mekah tame Islam, nyesel teruskan laeq usir Nabi. Di sana balik cinta. Nggih, niki maksud perjalanan hijrahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwa lamun ndeq teterimaq pindah tok taoq saq teterimaq. Kalau kita tidak diperdulikan, ndeq tekanggoq sesepuq dengan, pete dengan saq inti lamun wah solah pegawe, lamun wah solah pegawean. Jelas ni, Bu? Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Yak sampeang mangkin sopoq cerite niki, Bu, Bapak. Laeq leq zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ndeq ape cerite-cerite riang jaq. Cerite leq zaman Nabi. Tesebutan siq Imam Nawawi, tesebutan siq Imam Nawawi leq dalem kitab Riyadhus Shalihin, bahwa laeq Nabi niki inaq, namun sembahyang leq Masjid Madinah kance sahabat, Sahabat-sahabat saq sembahyang kance Nabi niki lueq sahabat-sahabat saq sanget miskin, ndeq bedoe bale. Sehingge ndot leq masjid. Araq tame Islam, tusir leq bale, leq gubuk, ndeq naraq apa-apaan kan. Ndeq tebeng jok apa-apa. Paling miskin. Jadi sahabat Nabi saq ndot leq masjid niki sekitar 70 lebih. Saq ndot leq masjid to, ndot siq ndeq naraq bale, siq miskin. Termasuk Abi Hurairah. Jari Nabi lamun sembahyang niki, wabil khusus kemenah, Nabi nyengken saq sembahyang, lueq sahabat nyusur nyengken sembahyang. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam leq hadis niki, leq kitab Riyadhus Shalihin sebut bahwa ketika Nabi salat bersama sahabat, tiba-tiba banyak sahabat yang tersungkur. Ndeq nape sekeq due dengan nyusur sembahyang, nyusur sembahyang sahabat-sahabat niki. Nyusur sembahyang. Ndeq tao nganjeng. Ye kembeq. Kire-kire ye kembeq alasan? Khusyuk. Lapah. Ye kembeq. Nelandar balung. Hah? Jari basen Imam Nawawi sebutan hadis niki ni, base niki teriwayatan hadis niki salah satu sahabat, bahwa sahabat saq nyusur-nyusur leq masjid niki, baraq basen pelungguh, minal khososati, karena terlalu lapar. Ye kembeq ampun nyusur sembahyang? Ye lapah laloq. Berembe ruen coba bayangan sahabat Nabi, ndeq nape rijalun min qaumatihim. Yakhirru rijalun min qaumatihim, mun leq hadis niki. Jari ni yang tersungkur banyak sahabat rijalun, lamun kene rijal berarti lueq dengan mame kene, lueq sahabat saq nyusur nike sembahyang. Lamun mufrad niki rijalun, napi rajulun, satu orang laki-laki. Lamun rajulani atau rajulaini, dua orang laki-laki. Laguq rijalun uni leq hadis niki, yakhirru rijalun min qaumatihim. Tersungkur banyak laki-laki dari kalangan sahabat ketika sembahyang. Kenapa? Minal khososati, basen Imam Nawawi. Basen sahabat niki sebut siq Imam Nawawi, karena terlalu lapah. Ye lapah laloq kaye sahabat Nabi. Oh, ketuan pelungguh mangkin jamaah selapuq. Wah, naraq dengan leq ponaning nyusur nyengke sembahyang. Dendeq dah lueq, dendeq. Sekeq wah dait. Seumur niki wah dait dengan araq due telu entan nyusur bilang jelo sembahyang siq lapah. Berarti ye mewah idup tiang pelungguh silaq. Ye nyaman idup te. Muaq bandingan siq idup Nabi silaq. Oh, ande naraq wah ndak idup endeng siq idup Nabi sallallahu alaihi wasallam kance sahabat niki. Bayangkan, ya Allah, sahabat niki sembahyang. Dalem sembahyang nyusur talik. Ndeq sekeq due entan nyusur sahabat, lueq entan nyusur sembahyang, nyengke sembahyang nyusur sahabat niki. Kenapa? Minal khososati, basen sahabat niki. Karena terlalu lapah. Ye coba pinaq jari pelajaran niki siq tiang pelungguh. Ya Allah, berembe ruen kelapahan sahabat. Nabi doang leq riwayat niki terkadang telu jelo ndeq nuah tame kakenan leq dalem tian Nabi. Telu jelo terkadang ndeq nuah tame nasi, ndeq naraq nasi zaman Nabi kan roti. Namun base mangkin napi base alus niki kakenan. Ndak pernah masuk makanan di dalam perut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Telu jelo. Ya ampun, Nabi niki kereng puase, dimin dateng jok sebinian, araq siq tanyampah, ndaraq Rasulullah. Obaq lalo jok sebinian, ndekan lueq sebinian Nabi, araq siq tanyampah, ndeq naraq. Eto lain araq siq tanyampah, ndeq naraq. Oh, idzan ana shaim, base Nabi, lamun meno jaq tepuase. Lamun meno entan pelungguh mate madu jaq. Oh, ape ni mate kene siq masyarakat. Bilang penokolan temah jari raos terus kan. Kemelean, biaq aoq tie jaq. Merariq jari nafsu doang, jari angen doang, lamun dari saq impan anak dengah dendeq, meno turut Nabi, jari singan lain, no kelas Nabi kan, jaq pelungguh kan. Dendeq merariq lamun ndeq naraq manu jaq. Ndeq nat pelungguh maseang senine. Senine maseang pelungguh. Ndeq nat tulak-tulak. Dendeq kena nike. Araq keluarge tiang niki, keluarge. Dendeq no jauh-jauh. Araq keluarge ke tiang merariq kance dedare. Wan saq merariq akad nikah kanto leban oleq terus diminta apaq am tiang anak. Anak berarti tiang beleq. Laguq amaq ndeqman toaq loq ruen kan, pade-pade kan, toaqan. Diminta ingat anak no toaq, oh anak doang pade kebeleq kecamaqan. Gerah on toaq gati lalon bilin semamun telaq. Gara-gara anak no beleq-beleq. Bilin semamun telaq. Apalagi niki maraq niki, apalagi naq maraq Rasulullah entah lalo jok sebinian araq siq taq nyampah ndeq naraq. Lalo jok sebinian araq siq taq nyampah ndeq naraq. Mun meno jaq puase base Nabi. Ya, araq saq sampun maraq niki silaq. Sejelo doang ndeq tebeng belanje siq selaki, oh, ndeq ngerumun jage tengaq malem. Ya Allah, intan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apakah Nabi ndeq mampu? Apakah Nabi ndeq kayun? Apakah Nabi ndeq bedoe? Nabi Allah Ta'ala endeng, Allah Ta'ala, Nabi ndeq teparan sonora jok Nabi. Lamun mele intan sadurung, lamun kayun ndeq kene siq Allah Ta'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaq terubah gunung Uhud jari emas. Gunung saq leq deket Nabi yaq terubah jari emas. Lamun kayun Nabi, Nabi sing demaq batuan, demaq Nabi yaq langsung jari emas, lamun kayun Nabi. Laguq hariang kaq lapah, base Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lebih baik saya lapar. Muka lapah taoq idap dengan miskin. Ini dengan sugih mentian tan mikir. Hariang kaq lapah. Laguq ndeq menen miskin tiang mah ketuan be hariang sugih kance miskin hariang sugih. Ndeq molah beng belunggung kan. Ndeq saq molah berebe. Niki laguq niki contoh Nabi sallallahu alaihi wasallam niki kembeq adin saq sadar bahwa Nabi doang maraq nike entan, siq ndeq naraq. Nggih? Siq ndeq naraq Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jari sahabat niki tersungkur, nyusur nyangken sembahyang gara-gara lapah laloq. Pelungguh mangkin nyaman wah idup, Bapak. Dendeq zaman mangkin laeq-laeqan masih dekat jaq susah-susah siq beras zaman laeq laguq ndeq naraq dengan nyusur sembahyang. Lapah. Laeq zaman-zaman dengan toaq kiu ni cerita sinaq. Laeq araq kepeng siq tengkem beli beras, naraq beras saq beli. Nyangke saq setahun mataq kan sekali setahun. Dua kali setahun sampun. Angkaq beras-beras, araq kepeng beras saq beli ndeq naraq. Mele beli pakaian, pakaian saq beli ndeq naraq, kepeng siq tengkem. Laguq mangkin ape yaq belian api saq kayun pelungguh miaraq doang. Niki zaman laeq. Dendeq naq makanan pelungguh. Mangkin niki, mun pakaian jaq saq mewah-mewah. Laeq dendeq naq zaman-zaman dengan toaq. Mun zaman tiang doang, bau wiwiq unin tekene. Sang 20 taun saq julu, rate-rate lamun dengan engat inaq-inaq sembahyang di masjid kadu telekung putih, ie tarik. Betai kelikit, mu bedeng-bedeng terus tai kelikit. Hi, ruen otak nu tarik betai kelikit. Ie pade ruang telekung dengan ni putih-putih, mu penoq siq tai kelikit. Mun zaman nani mbe taoq ndait dengan telekung betai kelikit. Ndaraq dengan bedoe sekeq due kan. Niki masih inget zaman-zaman saq pire wiwian niki bau kene ndeq saq jaoq laloq. Ruen pakaian kaye telekung dengan-dengan toaq niki ruen penoq siq tai kelikit, ya Allah, ruen. Ye jarang jaq endah kan, laeq pakaian ndeq saq lueq laloq barang zaman mangkin. Apalagi laeq zaman sahabat, nyusur sahabat niki. Sai saq nyusur niki ahlus suffah. Ahlus suffah dengan-dengan sahabat-sahabat Nabi saq miskin-miskin ndeq bedoe bale, ndeq bedoe tempat tinggal, to masjid to nyodoq juluq. Nyodoq juluq masjid sekitar 70 lebih sahabat. Ape unin dengan-dengan Arab no, haula'i majanin unin. Bukaq bi hadis niki laun. Hadis nomor pire ge taoq lupaq ni Riyadus Shalihin. Haula'il majanin. Ai dengan-dengan jogang kiu ni kene dengan. Ha miskin-miskin dot-dot leq masjid ndaraq bale ni. Lalu itu usir laun gara-gara tame Islam. Ha dengan jogang ni. Mbe taoq dengan nyusur kaye kelapahan dengan jogang malik unin kene dengan. Bayangkan. Ye setekangan lalu siq Nabi. Termasuk ahlus suffah baruq sai Abu Hurairah. Meno tanye masa Nabi, Abu Hurairah niki jari ahlus suffah. Laguq ruan saq ninggal Nabi sallallahu alaihi wasallam pergantian khilafah leq masa pemerintahan Sayyidina Umar bin Khattab, ie taoq tangkat jari gubernur terus sai Sayyidina Abi Sampun riwayat niki suruq tangkat jari gubernur. Laguq lelah nolak niki. Tangkat jari gubernur Sayyidina Abu Hurairah leq masa pemerintahan Khalifah Umar bin Khattab. Siri, nah, ini riwayatan hadis dang puluq rasingan. Enggak sahabat paling lueq riwayatan hadis Sayyidina Abu Hurairah. Padahal 3 tahun tame Islam, sendeqman ninggal Rasulullah. Sendeqman bilina Rasulullah tame Islam 3 tahun sebelum meninggal Rasulullah. Laguq paling lueq apal hadis. Sengaq napi saq apal dengah leq Rasulullah niki langsung hafal. Dakaq ngaran wayen, kuatan simpenan kance anu, kance komputer. Mangkin pelungguh nyimpen leq komputer. Lelah lupaq ape niki simpen file. Lamun Sayyidina Abu Hurairah sejelo naq nyampeang Nabi bis ini inget selapuq. Ye kembeq mule pertame-tame jaq kareng lupaq Sayyidina Abu Hurairah. Lalu ojok Rasulullah, "Ya Rasulullah, kareng lupaq napi saq base Rasulullah." Ape napi yang dikene siq Rasulullah, "Ya Abu Wahid, ibsut rida'ak." Hamparkan selendangmu, mun lepas selendang leq siq Abu Hurairah leq julun Rasulullah. Yang maksud tutup Abu Hurairah, tetoloq ali meneq terus leq dade siq Rasulullah, turun dade. Sejak saat itu saya tidak pernah lupa sekalimat. Ndeq tuah lupaq-lupaq malik. Dakaq sejelo nyampeang Nabi nuah lupaq. Angkaq melet ke dait kuali sama tie jaq silaq. Kelepasan selendang keni umur nak tamaq cek meneq. Mun ndeq lupaq-lupaq malik. Sekali ndong dengah, sekali ndong bace, angkaq siq melet ke tao barang niki. Araq ye selendang toloq barang Abu Hurairah, hamparkan selendang kene siq Rasul, hampar selendang toloq di dade. Mun ndeq lupaq-lupaq malik. Rasulullah. Be, tao ni silaq tunas. Ada suruq tiang coba main ni kene. Wah, ndeqman dateng tu makam wali tie jaq. Akhir tiang, ndeq bani, saya sanggup Rasulullah silaq. Sekalimat doang ndeq lupaq siq Abu Hurairah. Napi saq sampeang siq Rasulullah, ie pun paling lueq apal hadis. Sengaq ie base Rasulullah. Selendang doang toloq leq dade, selendang niki surun bukaq selendang Rasulullah toloq jok dade, ndeq nuah lupaq-lupaq hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, tiang pelungguh bace Quran nani ngapal bareh lupaq. Lamun jaman laeq-laeq dengan ndeq putih araq maksiat. Ndaraq HP siq taq maksiat. Bajang mangkin nani ini. Dakaq apal Quran demin kah mondok lupaq. Rate-rate. Imam Syafi'i inaq menintan ngaji Imam Syafi'i lamun murojaah. Lamun Imam Syafi'i murojaah ni beleq kelambi niki. Bukaq kitab, demin bukaq siq kanan, siq tutup saq leq kiri niki. Siq tutup siq ime, siq kain kelambi niki. Beleq kain kelambi, tutup siq ime. Demin bace leq noto siq tutup siq ime kanan, saq kanan sebelah kanan niki. Demin bukaq malik siq tutup. Kembeq nuah Imam? Sengaq takut ni sekalin bace ngapal, sekalin bace apal. Lamun ite ni sekali bace apal, bukan setekalin dulangan di sini apal. Kembeq nuah Imam tutup setoeq, takut terganggu apalaq demin bace saq ni tanggut pikiran terganggu jok bacaan saq ni samping no, ie bok tutup base. Adeq sekali ngapal, tutup. Ie entan ngapal. Angkaq dengan sendeqman dateng murojaah, sendeqman ngaji jok Imam Malik. Demin pertame, sendeqman lalo ngaji jok Imam Malik. Demin ngaji, mun apal julu kitab Imam Malik. Apal, seberaq apal. Demin dateng jok Imam Malik berakoq ngaji, mun mele ngaji lah aku apal julu Al-Muwatta ni. Ah, Imam, te wah dalem otak taoq selapuq ni, kene. Hebat. Andin araq kene meno tiang ngaji Malik, apal julu tu, ape, Riyadhus Shalihin, mele ngaji leq aku, wah, ate taoq leq otak silaq be ketuan ape yang ketuan meno jaq. Oh, ceketan nie ke cerite meno jaq. Imam Syafi'i niki, wah, ntaq araq leq otak selapuq ni jawab guru siq Imam Syafi'i. Sendeqman lalo beguru jok Imam Malik, siq apal julu kitab Imam Malik. Bayangkan, napi saq teketuan. Hingga baru-baru saq dateng, kaq meni doang entan nulis si Elo sinan. Pokokne inget sekediq doang. Lime, ni pun paran ngoloq, ni pun tempuh terus. Ai, demin taoq Imam Syafi'i meniki berajah ndeq naraq siq dengan manusie baraq kepenter Imam Syafi'i, unin paran siq Imam Malik, tembok masjid ton tulis terus siq Imam Malik. Napi unin tulis siq Imam Malik, tembok masjid ndeq due, ndeq dalem niki mindah. Yang jelas tulis tembok masjid. Bayangkan, masjid pondok, nun tulis, "Man arada ilman nafis fa alaihi bi Muhammad bin Idris." Sai-sai mele ilmu saq berharge, lalo jok Muhammad bin Idris, Imam Syafi'i, tante menoq siq guru. Sai-sai tetu-tetu mele ilmu, lalo berajah jok Muhammad bin Idris, ie tante kene siq guru. Demin bace Imam Syafi'i tetulisan leq tembok masjid, tetulisan siq gurun mesaq. Napi unin tulis terus Imam Syafi'i di bawaq, pakai palak, "Wa anta syaikhuhu." Bagaimana tidak engkau gurunya? Luar biasa niki. Maraq niki entan laeq inaq. Nggih? Jari Sayyidina Abu Hurairah niki saking lueq apal hadis karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki termasuk ahlus suffah saq teparan dengan-dengan jogang. Teparan dengan jogang. Side dengan-dengan Arab niki. Harian teduq, wah. Ini perilasan batur. Ini termasuk pengkhianat dalam agama. Sai pengkhianat dalam agama ni disebut dalam Al-Quran, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin?" Tahukah kau siapa pengkhianat di dalam agama? Taoqm sai dengan pendusta dalam agama? Buka Quran niki. Ya, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Mereka adalah orang-orang yang menghardik anak yatim. Dan yang kedua, "Wala yahuddu ala ta'amil miskin," dan tidak menganjurkan membuat baik atau memberi makan kepada orang-orang fakir miskin. Nah, dengan merebeng, ada dengan murah jok fakir miskin adeq. Eh, japaq saq beng tie, nape baik nak kadu kepeng. Gara-gara araq ni masalah sekediq kaca ni, beng pigi nu halilan ni bersedekah, japaq bersedekah dia tie. Jadi, lamun ada dengan baik jok fakir miskin adeq. Ini yo ni kena dengan ni kelapahan, nyusur niki, sahabat niki, dengan Arab, saq ndeq mele pade Nabi, dengan jauh dia, dengan jogang-jogang saq tie. Ye kelapahan dengan ni angkaq ndeq beng, dengan saq araq-araq ndeq mele beng sahabat Nabi. Sinadian ye kenyusur sembahyang. Ye mun kena dengan saq adeqan, dengan kelapahan, dengan fakir miskin. Pade entan beriman, taoq dengan kelapahan. Di naraq en medarah, nyeke nyusur sembahyang. Aran wayen kepeng siq umroh, bareh juluq umroh mudian. Beng juluq dengan siq medaran. Belian pahale. Timbang pelungguh mam lumbar umroh, mun dengan nyeken kelapahan, yang mati kelapahan, dia deket balik. Keluarga. Hariang beng juluq medaran bareh. Lampaq. Kan ini mun ndeq salaq Sayyidina Hasan Al-Basri. Mulai lampaq haji. Laguq gara-gara tetangge dait dengan kelapahan, isiq beng burung lampaq haji, isiq sedekahan kepeng siq lalo haji niki. Mare-mare leq Mekah noto selapuq dengan pedasan nie nyeken tawaf. Selapuq pedasan nie nyeken tawaf, oleh-oleh selapuq dengan kena mabruk. Selamat haji mabrur, haji mabrur ni. Ndeq wah lalo haji, laguq idon-idon pedasan tu tawaf. Teganti sebenarnya. Jadi, lamun araq kelapahan, amun araq butuh, beng. Apalagi beng nyinggaq malik. Bahkan ini belian pahale saq berbeng nyinggaq, kace berbeng cuma-cuma. Soal dengan ndeq nyinggaq dengan niki lamun ndeq butuh. Ndeq butuh dengan niki nyinggaq, dengan nyinggaq niki ndeq mungkin nyinggaq lamun ndeq butuh. Laguq lamun pelungguh berbeng cuma-cuma, ini dengan ndeq butuh siq mebeng. Yang bersedekah mangkin jok jemaah majelis taklim pok nani yang bersedekah. Jari dengan sugih yang kebeng pade 50.000, 50.000 umpame. Taoq pelungguh nyangkem ndeq butuh. Laguq araq dengan nyinggaq sejute jok tiang nye butuh gati. Ha, nyinggaq araq 50.000 leq tiang, belian pahale. Dakaq jaq tulak kepeng araq base ulama, belian pahale berbeng nyinggaq ketimbang berbeng cuma-cuma. Soal lamun pelungguh berbeng cuma-cuma, belum tentu nyangkem saq berbeng cuma-cuma nike dengan nyeken butuh. Ndeq butuh laloq. Laguq lamun dengan itu nyinggaq berarti nyeken butuh gati. Ye pun ini belian pahale lamun berbeng nyinggaq. Dakaq jaq tulak kepeng. Laguq hayaq beng nyinggaq nani ndeq naraq anu. Hayaq beng nyinggaq kan. Naraq beng nyinggaq nani jaq. Mun naraq tanaq je bau de beng nyinggaq. Naraq montol bau de beng nyinggaq adalah. Akhir Nabi, base Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi selesin saq sembahyang inaq, mami. Ini sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, mangkin teperintah siq Nabi niki, dendeq umat Islam, lamun ndeq mampu miskin, dendeq jari dengan miskin. Berjuang adeq jari dengan sugih. Angkaq rate-rate sahabat niki sugih doang. Sayyidina Abu Bakar sugih, Sayyidina Umar sugih, Sayyidina Utsman paling sugih masih kan, konglomerat. Sayyidina Abdurrahman bin Auf terkenal paling sugih. Sekali doang besedekah Sayyidina Umar bin Auf, lamun lalo perang, pire entan? 1000 unte entan besedekah. Buka besilaq, si sugih niki. Sekeq unte pire ajin? Sampai 50 juta ajin sekeq unte kan? Mangkin ndeq mine baraq mobil mangkin. Sedekah 1000 mobil, sekali lalo perang sedekah 1000 mobil. Saking si sugih. Nyangken saq dateng leman Mekah tipaq Madinah, Sayyidina Abdurrahman bin Auf niki kan ie tebait noto selapuq harte bende, datengan diriq jok Mekah. Saq entan Rasulullah niki entan persahabatan adeq saq persaudaraq dimin dateng. Bedait ke sahabat. Nabi niki sahabat, sahabat dateng leq Madinah, kamu ni kance besemeton. Tepinaq besemeton siq Nabi, kamu ni kance besemeton. Ie ni ketuan sahabat, araq sahabat saq kance tepesemetonan niki Sayyidina Abdurrahman niki siq Rasulullah. Ni aku nani bedoe semene senine. Araq lueq-lueq senine laeq seniman turun ayat perintah bates sampe empat niki. Ni lueq senine, peleq mbe saq paling enges. Ie yaq seang, mbe saq kanggoq noh. Peleq mbe saq paling enges meni paran, yaq seang lon ie kance merariq. Mun ni bale karaq due, peleq mbe saq solahan ie temendot. Ie te sahabat Nabi, mbe taoq dait manusie menon tedidik jaman nani. Mbe taoq dait, haye bedidik perantan Nabi sampe menon tan milih serahan senine. Silaq, mbe saq paling enges meni tu ni. Mbe tetep bedait. Enggak-enggak noh zaman paling solah zaman Nabi niki. Napi uni dendeq basen Abdurrahman bin Auf niki. Bayangkan ie tan dengan. Mun tiang kena meno jam dateng jam bale ni. Nah, dekat sande semel bae saq solah ni. Laguq nie napi basen. Dendeq adeq wah side ngipian bisa anu. Tetep ite besemeton. Cuman enggak nak ngendeng. Mbe taoq peken. Oh ni. Mbe taoq peken. Enggak pengendengan sekeq. Mbe taoq peken. Dateng di araq bedoe napi-napi. Diminta lalu tetenaq jok peken, enggak poroq pedasan di peken. Ape gawe ni saq langsung untung ni kan. Araq dengan jauq onte siq lueq. Ratusan doang jauq onte kan riwayat niki. Mun ndeq araq dengan milih jual borong selapuq dan milih jual sekeq-sekeq. Ndeq araq dengan bani be borong ratusan lebih dengan onte tie. Ini sekediq aji. Aku beli selapuq. Sayyidina Abdurrahman bin Auf terkenal konglomerat ka sugih di Mekah. Laguq ndeq araq jun kepeng kan. Laguq otot di konglomerat jun kepeng. Akhir aku bayar selapuq. Nah, laguq lemaq kepeng nah, di mana ada kepeng. Akhir menjual terus pade harge, baraq harge borongan sing jual tu, ton jual due, ton jual sebih jual. Kali seminggu bait kepeng meni-meni. Ndeq araq kepeng, meni Mekah ibe tebait tesita harte. Akhir nie sin bait tali nonte doang. Tali nonte mahal kan aji ni anak belo niki. Mun jual tali niki terus sampe pire dinar, ratusan dinar sin jual tali nonte sikit. Kali ratusan nonte kan. Ie sin mau untung langsung-langsung buka menek, buka menek. Tetep jadi paling sugih. Ie tan suruh siq Nabi. Silaq mangkin lamun buka internet, muslim terkaya di dunia. Jadi contoh niki. Nggih, experience is the best teacher. Pengalaman adalah guru yang terbaik. Maksud niki, ade saq dendeq berembe tan pelungguh niki ade saq araq jiwa lah. Dendeq jadi dengan miskin. Tiang dah melet jadi dengan sugih laguq nikman. Buka anu doang, travel doang ini tekene siq Mami Bagung kah gawe umroh ngaji besar ya tekene. Angkaq kah bani nani. Lamun enak araq mele anu berangkat selalu katong tajok kantor kan. Ndeq dalam arti ndeq saq berurusan langsung dia. Jadi mangkin muslim terkaya di dunia sampun ninggal jari. Muli muslim terkaya di dunia Sulaiman Ar-Rajhi. Taoq melangan pertame kayuq, jual kayuq di minara untung, terus pebeleq usahe, terus pebeleq usahe. Akhirnya jadi muslim terkaya di dunia niki, sale Saudi niki Sulaiman Ar-Rajhi. Ie bedoe bank-bank ni Saudi niki. Jual kayuq eleq julu. Laguq dengan jiwe usahe neno. Ai tiang nawi bengaq di dateng tu wi sa side jual teloq nani wah sa jadi bos, bos. Boleh belaq jadi bos. Lain lamun zaman pelungguh, lamun kelas pelungguh, lamun ndeq mampu, ndeq tao jaga ate jadi dengan miskin, justru sesurut sugih siq Nabi. Ni'mal mal ala yadi rajuli soleh. Sebaik-baik harta itu yang berada di tangan orang soleh. Kenaq lin bekeq harte niki. Molah ini jelap jari majelis taklim, jelap jari pondok pesantren. Lamun dengan soleh taoqn harte, laguq dengan tolek taoqn. Ini ya, anu, nak tiba harte kan. Niki ahlus suf. Yang pun tekangen gati siq Nabi ahlus sufah niki sengaq ie sabar-sabar. Nggih, sabar-sabar. Sebagai penutup niki, kan asar nani, nggih. Sebagai penutup, bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam, Ibu, nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam, laeq Sayyidina Abu Hurairah niki leq riwayat, siq lapah, naran jaq ahlus sufah baruq. Ye tepat jaq jam niki, Ayanda? Oh, tepat. Kari 10 menit. Siq lapah Sayyidina Abu Hurairah niki, nak. Mau sediah nganggur, sedih langan. Palah-palah araq enak kemangan. Seni naran gawe kan. Ahlus sufah dengan tamu Islam. Palah-palah araq enak kemangan, nganggur, terus sedih langan. Nganggur-nganggur sedih langan, Semarang, sahabat, enak. Ha, berembe kabar, berembe apa porok nganggur lalo, nggih. Ndeq araq nganggur. Ndeq araq dengan enak mangan, ndeq araq ngerti. Sampai liwat Sayyidina Abu Bakar, liwat, ndeq araq ngerti sekeq-sekeq. Waruan wa awan, kelapahan, dia tahan diri. Limin liwat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tengaq lapah Abu Hurairah, ndeq dengan lain Rasulullah kan, menikah Rasulullah. Diberitahu ilmu gaib. Lapah Rasulullah, ndeq kena si Rasulullah. Nggih, Rasulullah ndeq tahan ni lah, oneq ndaraq balung. Ndaraq balung kelapa, si lapah. Enteh, milu jok balik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Limin dateng balik. Ngedas binan araq kakenan te, araq roti, araq apa. Kedua Rasulullah, ndaraq Rasulullah, enggak doang niki. Susu araq semangkok. Teben baru. Araq sedekahan susu, araq monite kan araq sejembung. Susu araq sejembung. Alhamdulillah, nah araq rezeki Abu Hurairah. Cembun Abu Hurairah kan, teben ngenem susu. Susu besuh di singgah. Ini apa lalu niki? Abu Hurairah, aluh empuh batur satu leq masjid Ahlus Suffah. Panggil Ahlus Suffah, bahasa Rasulullah. Pire kali Ahlus Suffah? 70 lebih. Nah, nyalaq tengah nyebur, ndak ngenem. Suruh nempuh Ahlus Suffah. Yang kembe Nabi empuh Ahlus Suffah, enggak susu ni. Tempuh Ahlus Suffah, selapuq Ahlus Suffah. Terus tempuh si Nabi. Yang jok gedeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang jok gedeng Nabi sallallahu alaihi wasallam tempuh. Ilapah doang dengah. Araq dengan langsung Nabi tamu-tamu dalam Islam kan, sendeq lamun ndeq naraq peperangan. Kepek lamun naraq peperangan, baru lueq rampasan perang niki, baru lueq harte umat Islam. Mendaraq aja sedekahan doang Nabi. Sehingga kembeq Nabi niki ndeq nuah sampai bermalem, lamun masih araq, ndeq mele bermalem Nabi araq masih dinar, dirham leq gedeng. Sampun Nabi sembahyang magrib niki gupuh langsung sugul Nabi, kembeq gupuh langsung araq masih kepeng eleq bale, takut tedem Nabi masih naraq kepeng ni bale. Sendeqman mesari Nabi niki bih sin bagi langsung kepeng Nabi. Ndeq nuah bermalem araq kepeng leq gedeng Nabi. Salemaq, salemaq. Aku ndak mententang jaq. Lemaq apa sih belanja sekolah bija jari. Jari niki Sayyidina Abu Hurairah nyalaq dimin suruq ni lapah selapuq ketuan Nabi nggih. Ah, ngenem. Ah, ngenem beriuk-riuk kena si Abu Hurairah, anu, si Rasulullah. Selapuq tengenem nani mauq tenem susu. Aneh. Pada sekecet-sekecet nani burung kapusu Abu Hurairah. Akhirnya dulu kan, cereng niki model mun suruq ngenem sikit-sikit. Besuh-besuh ndak ngenem kena si Rasulullah. Harus jembung. Besuh-besuh ndak ngenem kena ngenem sikit-sikit, sikit-sikit. Terus dia ni beh susu di tenem sikit. Abu Hurairah niki riwayat niki. Terus ngenem sikit-sikit, sikit-sikit. Dia ni beh sampai 70 lebih Ahlus Suffah niki ngenem besuh doang. Ah, al-an dauruna. Nani giliran tita Abu Hurairah bahasa Rasulullah. Nani giliran Abu Hurairah bahasa Rasulullah. Aneh ngenem Abu Hurairah. Demikian ngan susu ni tobengan baraq oneq no. Bukan ngenem susu tie bahasa Abu Hurairah, bukan ngenem genggang nyangkek besuh idap. Ha, demikian lepas sampun Rasul. Romboq Abu Hurairah, romboq, romboq sampai besuh, romboq ngenem malik. Orang romboq ni kena Rasul. Wah, dia nalaq rangan Rasulullah besuh laluq kuning. Akhir ia pun demak Rasulullah. Sampai selesai niki bahasa Abu Hurairah. Sampai selesai besuh, ya tetap tobengan anu niki susu nun dini kurang bahasa. Mukjizat Rasulullah akhir. Sekarang giliranku, baru Nabi ngenem terakhir. Baru Nabi ngenem terakhir. Nabi setelah ngenem, ye si nanu Sayyidina Abu Hurairah, para nani ngenem Rasulullah terakhir. Ternyata Rasulullah ngenem terakhir. Saya niki, Rasulullah makhluk paling mulia, makhluk paling bersih, makhluk paling gagah, makhluk paling sengih, makhluk paling enges. Laguq ndeq mele ngenem paling juluq. Bahkan dengan miskin-miskin, baru pengemis-kemis ni beng ngenem juluq. Lamun dengan sugih, amun banding ke makin den gemes ngenem ondos tite. Ampure. Bayangkan Rasulullah Ahlus Suffah dengan dia rakyat mangan, dia kelapahan. Wah, pun ngenem sekik, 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 liwat niki ke-70 terakhir Abu Hurairah. Mun ie ngenem terakhir. Mu sekik jembung sin ngenem. Sekik sin ngenem niki. Coba araq dengan saq sugih baq Rasulullah, makin ade araq dengan sugih, gagah, enges, sengih, encong nak mele. Dendeq nak Rasulullah, dendeq nak dengan sugih. Tiang doang siq ndeq taoq laeq niki kan. Nyangket ngaji. Nyangket ngaji dengan niki nyangket leq Yaman. Tamut leq masjid ngaji. Baskom niki siq ngenem, ngenem selapuq. Sekik-sekik, ie siq ngenem sodok. Dia tuah biasa sama dia ite leq Indonesia. Tedorong ngenem ti parat lamun ite kan saq tedorong no celengaq. Dia tedorong ngenem, ie siq ngenem. Kemudian dingin giliran dia angkat ini naraq angin ke ngenem waktu baru satu. Dimik ngenem ni. Wah, ngenem ni kena siq dengan Yaman no kan. Oh, ni pun ngenem, es muskilah. Kembeq ki apa masalah? Araq racun no tu. Wah, ngenem doang, mesaq ni ngenem di sini. Ternyata wah tak paham, ternyata leq Rasulullah, ya Allah. Jari araq laun dengan-dengan sugih ne ruen doang, laun dengan miskin niki ngenem. Lueq dengan-dengan sugih terkadang jijik unin paraq. Ye kembe ape to beden beweh niki? Ye terkadang wet berkah. Rasulullah doang untuk menjaga hati sahabat niki. 70 lebih sahabat ahlus suffah saq miskin kaye Rasulullah. Nie sin beng ngenem juluq wareh nie ite giliran nani mudian. Diminoh ngenem Abu Hurairah sampai besuh baruq Rasulullah terakhir ngenem. Ya Allah, si akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padahal Nabi terkenal paling gagah manusia, paling enges manusia, paling lembut manusia, paling sengih manusia. Nah, kan dia kadu minyak sengih, nu sengih. Laguq paling mudiq ngenem su.